Exodus penod 20 ac adnodau 1 a 2. Ond mi ddarllen y drydydd adnod hefyd. A Duw a lefarodd yr holl eiriau hyn, gan ddywedyd, my fi yw yr arglwydd dy ddiw, yr hwn a ddig di allan o wlad yr aifft, o di y caethiwed. Na fydded i ti ddiwiau eraill, ger fy mron i. Wel, yn y bore, fe gesyn ni rhag ymadrodd neu gyflwyniad bras i'r gorchmynion, neu'r gyfraith, neu'r ddeddf. Heno, rydw i dal am gyflwyno y mater, ond dod yn agosach at y gorchmynion ei hun. A heno, wi moyn edrych gyda chi ar rai o'r agweddau neu nodweddion sydd yn taro ni am y gorchmynion i gyd. Cyn ein bod ni yn dod, gobeithio, yr wythnos nesaf at y gorchymyn cyntaf a'r ail gorchymyn. Ofyn y cwestiwn cyn mynd ymlaen, tybed pa mor gyfarwydd yw pobl erbyn hyn ysgwni ar deg gorchymyn? Faint o bobl resolfen fyddai erbyn hyn yn gwybod a'n gallu adrodd y deg gorchymyn? Yn sicr fydden y gyfnod wedi bod pan oedd pobl yn ymwybodol o'r deg gorchymyn ac yn gallu adrodd rai ohonyn nhw. Tybed pa mor gyfarwydd i ni ar deg gorchymyn? Tybed os byddwch chi'n gallu adrodd nhw? Tybed os byddwch chi'n gallu adrodd nhw yn eu trefn cywir? Yn yr ysgolion o beth wy'n deall yn profiad i o leia, mewn gwersi addysg grefyddol, wy'n credu fod na gyfeiriadau at y deg gorchymyn yn y gwersi, ond eto ym mhrofiad i, beth sydd yn digwydd yw maen nhw'n cael eu cyflwyno i'r plant ac wedyn y dasg gyntaf yw bod y plant yn ysgrifennu deg gorchymyn ei hun. Wel, beth mae hynny'n dweud amdano ni? Mae'r byd, fel i ni'n gwybod, wedi gwrthod y deg gorchymyn. Wy'n siŵr fe welwn ni hynny wrth fynd trwy'r deg. A fe welwn ni, gobeithio, fod pob un ohonyn nhw erbyn hyn, mae'r byd yn gwrthod ac wedi troi nhw ben i weirod fel petai. Fe glywys i yn ddiweddar fod na wobor wedi cael ei rhoi rai blynyddoedd yn ôl gan gymdeithas seciwlar. A dyma oedd y wobor, ac oedd yn agored i unrhyw un yn y byd, i geisio dod lan a 10 gorchymyn seciwlar. 10 gorchymyn cyfoes. Humanistic, di-ddiw. A ben hynny, yn yr eglwys y dyddiau yma, mae yna ddryswch mawr ynglyn â y 10 gorchymyn, ac mae yna anghytundeb ymysg Cristnogion ynglyn â'r gorchmynion, neu rai o'r gorchmynion. Gai ofyn y cwestiwn hefyd, pryd oedd y tro diwetha? Ydych chi'n cofio pregeth ar y 10 gorchymyn? Neu pryd ydych chi'n cofio rhywun yn pregethu ar un o'r gorchmynion?
O'n i wedi bod yn meddwl wrth baratoi ac o'n i'n crafu men yn trio cofio. Y cyd-destun i ddechrau. Mae'n rhaid i ni gael y cyd-destun, yn does e. Mae plant Abraham erbyn hyn yn genedl Israel, cenedl Israel. A fan hyn, maen nhw mewn anialwch. Maen nhw wedi cael eu gwaredu o'r Aifft, ble buon nhw'n byw am sawl canrif. Wedi cael eu gwaredu o'r brenin Ffarw trwy Moses. Ac maen nhw wedi cyrraedd mynydd Sinai. Ac yma, mae Duw yn siarad â nhw. A mae Duw yn dweud wrthyn nhw i baratoi. Mewn 3 diwrnod, mae rhywbeth arbennig yn mynd i ddigwydd. Ac yn ystod y 3 diwrnod yna, mae yna rai pethau dyn nhw ddim fod i wneud, a mae yna rai pethau maen nhw fod i wneud. Ac yn sicr, dyn nhw ddim fod i ddod yn agos at y mynydd. Dy'r gwir, maen nhw fod i roi ffin o amgylch y mynydd mwyn gwarchod pobl rhag dod i'r mynydd. Ac os oes rhywun yn mynd i'r mynydd, maen nhw'n cael eu lladd yn syth. Ac hyd yn oed os oes anifail yn mynd at y mynydd, mae'r anifail yna i gael ei ladd hefyd. Mae'r trydydd dydd yn dod, a wedyn mae yna bethau rhyfedd iawn yn digwydd. Mae yna dywyllwch yn dod, mae yna dyrfa, a llyched yn dod, mae yna dân ar y mynydd hefyd. A mae yna sŵn utgorn. Nid person yn chwarae'r utgorn, fel bys y Griffith, ond rhyw utgorn. Yr utgorn fydd yn seinio ar y dydd ola. A mae'r utgorn hyn yn ddychrynllyd. Mae popeth yn ddychrynllyd. A mae'r bobl yn ofni. Mae fe fydden nhw. Fydden ni gyd yn ofni. Yn yr olygfa yma. A nawr mae Duw yn llefaru. Mae Duw yn siarad. Y 10 air, fel mae'n dweud yn yr Hebraeg. Y 10 gorchymyn. Nawr heno, ni moyn edrych ar 4 agwedd. 4 nodwedd o'r gorchmynion. Cyntaf, am y gorchmynion yw hyn. Maen nhw'n ddwyfol. Maen nhw'n ddwyfol. Mae hwnny'n golygu ei bod nhw o Dduw. Cyfraith Duw yw hi. Cyfraith Duw y creawdwr, Duw y cynhaliwr, Duw y barnwr, a Duw y gwaredwr hefyd. I gyfraith yw hi. A Duw a lefarodd yr holl eiriau hyn gan ddywedyd, my fi yw yr arglwydd dy Dduw. Fe sydd yn llefaru, fe sydd yn siarad. A mae'n gwneud hynny yn llythrenol, sylwch. Mae e'n siarad yn llythrenol. Fe glywodd y bobl lais. Lais Duw. Ddim bod chi wedi sylwi ar hynny o'r blaen, neu wedi meddwl am y peth. Allan o'r tywyllwch, allan o'r tân, yn y mynydd o'i blaen nhw, maen nhw'n clywed yn Hebraeg, iaith nhw, lais. Lais Duw. Yn dweud y 10 gorchymyn wrthyn nhw. Nawr, trwy'r Hen Testament, mae Duw yn llefaru. Mae gair Duw yn dod at y bobl
trwy'r Hen Testament, trwy'r proffwydi. Ac chi'n gwybod, pob tro mae'r proffwydi'n siarad, maen nhw'n dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd. Mae hwnna'n golygu, dyma mae Duw yn dweud wrthych chi. Dyma eiriau Duw. Gai ddarllen hwn i chi, un o'r esbonwyr. This means, thus saith the Lord. This means that had the Lord himself come forward in person as the speaker, he would have said exactly what he chose to say through his servants, the prophets. Although they used the vocabulary, geirfa, literary style and skill natural to each of them, their words were God's words. And his words were theirs. Now, gwrandewch, at Sinai, however, the people heard not only the words of God, but also his voice. Mae gorchmynion yn ddwyfol yn yr ystyr hyn hefyd, a'i bod nhw yn nid yn unig yn dod o Dduw, fel ni wedi dweud, ond hefyd maen nhw'n adlewyrchu cymeriad Duw. Maen nhw'n dangos i ni siwdyn yw Duw. A dyma arwyddocad y geiriau yma yn adnod 2. Mae fi yw yr arglwydd dy Dduw. Os ych chi'n troi at Leviticus penod 19, yn y benod yna, ych chi'n cael rester o gyfreithiau. A chyfreithiau amrywiol, am bob math o bethau, bob math o agweddau o fywyd. A pan ych chi'n darllen, ych chi'n meddwl, does dim cysylltiad rhwng yr adnodau hyn o gwbl. A mae rai o'r cyfreithiau yn ymwneud â phethau pwysig iawn, a rai nhw'n pethau di-nod, bys yn ni'n dweud. Ond yn brytho trwy'r cyfreithiau hyn i gyd, mae'r adnod neu'r geiriau hyn. Mae fi yw'r arglwydd. Mae fi yw'r arglwydd. Wnewch hyn, mae fi yw'r arglwydd. Mae fi yw'r arglwydd. Arglwydd fyna yw'r enw arbennig, capital arglwydd yn y Beibl ni. Jehovah, Yahweh. Y gair, yr enw arbennig yma o'r tân, pan oedd y berth yn llosgi. Y dwyf, yr hyn y dwyf. Dyma y dwy, dyma siwdyn y dwy. A mae fel petai yn dweud, rwy am i chi fyw fel hyn, oherwydd dyma y dwyf. Dyma y dwy, dyma siwdyn y dwy. A i chi mynd i adlewyrchu, siwdyn y dwy. Mae'r cyfreithiau'n dangos i ni sancteiddrwydd Duw. Dyma sut i ni'n gallu fod yn debyg i Dduw. Dyma sut allwn ni fod yn sanctaidd, trwy fod yn debyg i Dduw a chadw i orchmynion. Felly maen nhw'n ddwyfol. Yn ail, mae'r gorchmynion yn gadarnhaol. Maen nhw'n gadarnhaol. Maen nhw'n ddwyfol. Maen nhw'n gadarnhaol. Nawr, bydd rai yn chi yn meddwl yn syth, wel, na rhywbeth rhyfedd i ddweud. Achos mae rhan fwyaf ohonyn nhw yn dechrau gyda'r geiriau na. Ydyn nhw? Na la. Dim ond dwy sydd yn gadarnhaol yn yr ystyr hynny. Chi'n gwybod pa ddwy? Beth yw'r gorchmynion sydd yn gadarnhaol? Ddim yn dechrau gyda na. Dyna fi, y Sabath, rhif 4, cadw y dydd Sabath, cadarnhaol. Anrhydeddau y dad a fam, rhif 5. Mae'r 8 arall yn dechrau gyda na. Ond fod y rhan fwyaf ohonyn nhw yn dechrau neu yn gwahardd, they prohibit, dweithio ni beidio wneud rhywbeth, dechrau gyda na. Dyw hynny ddim yn golygu ei bod nhw'n negyddol
yn ei tôn nag yn ei pwrpas. Nawr, mae eisiau esbonio hwnna yn does e. Beth wy'n golygu? Wel, i ddechrau hyn, ffrindiau. Mae gorchymyn sydd yn gwahardd, yn dweud chi, na, peidwch yn neud hynny, yn fwy caredig ac yn haws i'w gadw na un sydd yn gadarnhaol. Chi wedi meddwl am hwnna eriod. Mae gorchymyn sydd yn gadarnhaol yn eich cyfyngu chi i un cwrs yn unig. Mae'n rhaid i chi wneud fel hyn. Mae'n rhaid i chi wneud y peth. Tra fod gorchymyn negyddol yn gadael pob llwybr arall yn agored, ond yr un. Yr enghraifft gorau fan hyn, fydden ôl yn yr ardd. Chi'n cofio Duw yn Genesis, pan oedd Adag Eva yn yr ardd yn rhoi gorchymyn iddyn nhw. Gewch chi fwyta o bob pren, ond peidiwch bwyta o'r un pren. Dyna fe, y negyddol, peidiwch a bwyta. Ond, roedd hynny'n golygu bod nhw'n gallu bwyta popeth. Popeth, pob un pren, pob un, ond yr un. Wedyn, peth arall i ddweud yw mae gorchmynion sydd yn dechrau neu yn gwahardd yn haws i deall na'r rhai sydd yn gorchymyn. Enghraifft eto. Cymrwch chi rhywun yn dweud wrth ddyn, mae'n rhaid i ti ddweud y gwir. No, mae hwnna'n gadarnhaol. Fydde, siwr o fod rhan fwyaf o ddynion o glywed hynny yn meddwl, wel, rydw i wedi dweud y gwir. A byddwn ni siwr o fod yn gallu meddwl am adegau pan oedd y dyn wedi dweud gwir. Ond dwedwch chi o'r ddyn, peidio dweud celwydd. A mae'n fwy clir yn dweud. Mae'n llai amwys. Mae'n sefyll am oes. Mae'n gwybod ble mae'n sefyll. Peidio dweud celwydd. Ond hefyd, mae'n rhaid i ni gofio, fel y dwedwyd y bore yma, bod y deg o'r chymyn yma yn grynodeb. Maen nhw'n gryno. Maen nhw'n helpu ni gofio, yn dyn nhw. Ac wrth i ni feddwl amdanyn nhw, a myfyrio arnyn nhw gyda'n gilydd, byddwn ni'n gweld bod yna ddyfnder yna. Ac bod yna ehangder iddyn nhw. Mae bob un ohonyn nhw mewn gwirionedd yn gadarnhaol yn yr ystyr hynny. Hynny yw pan ddawn ni wythnos nesaf gobeithio i'r cyntaf, na fydded i ti dduwiau eraill ger fy mron i. Mae Duw yn gorchymyn mewn fyna, mewn gwirionedd, i ni addoli i addoli'r un Duw. Mae yn gadarnhaol wedi cael ei roi yn negyddol, ond bydd rhaid i ni edrych beth yw'r wir gadarnhaol hefyd. Dyna pam mae Iesu Grist, pan mae'n crynhoi y gorchmynion, yn dweud fel hyn. Car yr arglwydd y Dduw, nath oll galon, nath oll feddwl, nath oll ddawn, nath gymydog fel ti, dy hi. Mae wedi crynhoi gyda char i Duw, a mae car i yn rhywbeth gadarnhaol. Felly maen nhw'n ddwyfol, maen nhw'n gadarnhaol, yn drydydd, ffrindiau. Maen nhw'n bersonol. Maen nhw'n bersonol. Nôl i'r anialwch.
Mae bobl yn amcangyfrif erbyn hyn roedd yna 2 filiwn o bobl yn perthyn i genedl Israel. Roedd yna 2 filiwn ohonyn nhw yn yr anialwch yn gwynebu'r mynydd. A dyma'r gorchymyn yn dod iddyn nhw. 2 filiwn ohonyn nhw. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron i. Hynny yw, mae'r gorchmynion i gyd yn yr ail berson unigol. Ti. Paid ti wneud hyn. Yn beth od yn dweud bod gair Dyw yn dod at yr holl bobl yma a mae'n dweud ti wrthyn nhw. Nid chi, ti. Nawr yn Saesneg does dim gwaniaeth o sef. Ond yn Gymraeg, mae yna chi a mae yna ti. A mae'r un peth yn Hebraeg hefyd. Chi, y trydydd person, a hefyd fel sydd yn un Gymraeg, mae yna ti a chi yn yr ail berson hefyd. A'r ti yna, fel i ni'n dweud ti, os i ni'n agos at rhywun ac i ni'n dweud ti wrthyn nhw. Dyna'r ti sydd fan hyn yn yr Hebraeg. Hynny yw, mae'r gair yma at yr unigolyn. Weithiau mae pregethwr yn sefyll fan hyn ac yn pregethu, a fe fydd yn dweud rhywbeth fel hyn wrth mynd mlaen yn ei bregeth. Wel nawr te, beth yw hyn i ni? A mae'n ni'n gywir. Achos i ni gyd yn rhan o'r gair. Weithiau fe fydd pregethwr yn sefyll fan hyn ac yn dweud nawr te, wrth i ni gymhwyso, beth amdano chi? A bydd e'n pwyntio at ni fel hyn, a bydd e'n gofyn i ni, iawn. A mae'n gywir. Weithiau fydd pregethwr yn dweud fel hyn, o beth amdano ti? A mae hwnna'n gywir hefyd i chi'n gweld. Oherwydd dyna sut mae Dyw yn dod a'i air. Ni'n meddwl am Nathan yn dod at Dafydd, ti yw y gŵr. Dyna sydd yn dda am air Dyw. Dyna sydd yn dda am Dduw. Mae Dyw yn Dduw sydd yn ymwneud ar unigolyn, yr ail berson unigol. Ti. Mae'n siarad â ni. Chi'n gweld gobeithio, a wy'n ymwybodol o hyn, wy'n ymwybodol o'r peryg yma, temptasiwn, dyma beth wy ddim moyn i ddigwydd dros yr wythnosau nesaf. Ein bod ni jyst yn delio â'r materion hyn yn yr abstract. Gobeithio fe fydd y gorchmynion hyn yn dod at ni fel unigolion. Fel fi. Fel ti. Nid neb arall. Does dim byd gwath na eistedd mewn cwrdd a meddwl am rhywun arall. Does dim byd gwath a mynd mas o'r cwrdd a meddwl, oedd yna neges da i so and so. Na. Gobeithio fydd y gair yn dod at i. At y ti. At y pwynt o y bore yma ynglyn â pechod. Bydd Dyw yn dangos eich pechod chi. Chi. Neb arall. Felly mae'n bersonol. Wedyn yn bedwerydd. Mae'r gorchmynion yn ddwyfol. Mae nhw yn gadarnhaol. Mae nhw'n bersonol. Yn bedwerydd ac yn olaf, mae nhw yn Gristnogol. Mae nhw i'r Cristion. Nawr, wy'n ymwybodol bod fi clymu mewn fan hyn gyda beth wedes i bore yma. Ond mae'n bwynt mor bwysig. Wy eisiau ni ddeall yn dda cyd mynd ymlaen. Achos mae yna gymaint o ddryswch ar y pwynt yma. Mae rai yn dweud yn yr eglwys fod y gyfraith dim byd i wneud â ni, a fydden nhw dyfynnu adnodau o'r Testament Newydd
A petai mwy amser gyda ni, byddwn ni'n delio ar adnodau hynny. Ond does dim amser gyda ni. Wy jyst yn mynd i ddweud maen nhw'n anghywir. Nawr sylwch gyda fi, ffrindiau. Mae Duw yma, darllenso ni, ac wi wedi atgoffa chi o'r cyd-destun, yn gwaredu'r bobl allan o'r aifft, ac yna yn rhoi'r gorchmynion iddyn nhw. Mae e'n arwain nhw allan o gaethiwed. Yna mae'n rhoi i ddeddf iddyn nhw. Dyma bwysigrwydd adnod 2, chi'n gweld. Rydewch eto. Mae fi yw yr arglwydd dy Dduw, yr hwn ath ddig di allan o wlad yr aifft, o di y caethiwed. Wi wedi'ch ryddhau chi, rydych chi yn rhydd. A fi sydd wedi wneud medd Duw. Mae e'n trigarhau wrthyn nhw gyntaf, mae e'n raslon wrthyn nhw gyntaf, ac yna mae'n rhoi ddeddf iddyn nhw. Mae gras yn dod cyntaf. Mae rhaid i ni ddeall hynny. Dydy ni ddim yn cadw'r gorchmynion mwyn ennill gras. Allwch chi ddim ennill gras. Mae gras yn dod gyntaf, ond wedyn ni, mae'r ddeddf yn dod. Fe ddyfynes i bore yma, sgoffwch chi eto ar adnodau hynny o Jeremiah, mae'r awdur at yr Hebreaid yn ei adleisio nhw. Am Duw yn dod yn y cyfamod nesaf newydd ac yn ysgrifennu y gyfraith ar ein calon ni. Wel, sut all bobl dweud Duw gyfraith dim byd i wneud ar Cristion? Os mae dyna beth mae Duw yn gwneud, ysgrifennu'r gyfraith ar ein calon, wrth gwrs bod y gyfraith yn bwysig. Nid fel modd i ni ddod i gymdeithas a Duw, na. Ond i ni wedi cael ein rhyddhau i hyn, i fyddhau i'r gorchmynion. Dyw'r gras a chyfraith ddim yn anghyson. Dyn nhw ddim yn elynion i'w gilydd. Dyw Duw ddim yn achub trwy ni gadw'r gorchmynion, ond mae gras yn ein harwain ni at y gorchmynion. Dyw ryddid, rydewch, dyw ryddid a chyfraith ddim yn anghyson. Dyma ble mae bobl yn mynd yn wrong, chi'n gweld. Mae bobl yn meddwl bod cyfraith, reolau, yn anghyson, incompatible, ddim yn mynd gyda ryddid. Ond dyn nhw ddim yn iawn. Dyw cyfraith ddim yn ein caethiwo ni. Ga'i just egluro hwnna, ffrindiau, eto. Mae mor bwysig, chi'n gweld, dyma pwynt mae'n pwysleisio heddi. Fwy na dim. Dyw cyfraith, dyw cadw'r gyfraith, dyw cadw'r reolau, ddim yn eich caethiwo chi. I'r gwrthwyneb, mae'n dod â ryddid, mae'n dod â heddwch, mae'n dod â dedwigddwch i chi. Ga'i jyst dangos yn egluro i chi. I ddechrau o fyd chwaraeon, o fyd y campau. Ym mhob chwaraeon, ym mhob camp, rygbi, pêl-drod, golf, tennis, unrhyw beth, unrhyw maes chwaraeon, mae yna reolau yn oes e. Ac os ych chi'n mwynhau y gêm, ych chi'n cadw at y reolau. Dyw reolau ddim yna mwyn caethiwo, mae reolau yna mwyn i bobl fwynhau. Os yw bobl yn chwarae gêm, pêl-drod, a mae bobl yn dweud, wi ddim moyn y reolau, a mae reolau yn sboilio fe, a mae'n tynnu fy ryddid. Wi'n mynd i codi'r pêl-droed hyn lan, a fi'n mynd i ryteg at y gols a taflu y mewn. Ych chi'n sboilio'r gêm? Ych chi'n ei beth yn drad moch?
I chi'n cael mwynhad oherwydd mae'r gyfraith yna. Neu os ydyn ni newid y pictiwr, cyfraith gwlad ynglyn â hewl fawr. Nawr, i ni gyd yn gwybod, os ydyn ni'n gyrru, wel, mae gyrru yn beryglus iawn. Gyrru ar hyd y draffordd, mae'n beryglus. A mae'r gyfraith yna'n helpu ni. Mae'r gyfraith yna mwyn wneud yn saff i ni. Petai rai sydd yma'n gyrru adre, a dim cyfraith gwlad, wel beth nhw ddim yn y car. Mae yna reol sydd yn dweud pawb i yrru ar yr ochr chwith o'r hewl. Iawn, chwith o'r hewl. Beth petai pawb yn oedd yn moyn yna? Mae hwnna'n mynd i sboilio fy ryddid. Wel nad yw ddim. Mae'n mynd i gadw chi mewn ryddid. Achos os oedd pawb yn gyrru ble nhw moyn, byddech chi'n cael eich lladd. Chi moyn heddwch yn eich bywyd. Gryndewch. Chi moyn heddwch yn eich bywyd. Cadwch y gyfraith. Chi moyn dedwyddwch yn eich bywyd. Cadwch y gyfraith. Chi moyn bod yn hapus. Cadwch orchmynion Duw. Rhain yw I gyfraith, fel yn bod yn dda I ni. Chi'n gweld, ffrindiau, twyll y diafol, ers y dechrau. Dyma'i dwyllau, o hyd, a mae'n cael pobl, chi'n gweld? Mae'n cael y rai sydd ddim yn Gristnogion, a mae'n cael y pobl sydd ddim yn Gristnogion. Dyma beth mae diafol wedi dweud erioed. A ddwedodd Duw? Wedi Duw yn dweud hynny wrth y ti? Na, meddwl fe wrth addec efe. Mae'n gwybod, chi'n gweld. Yn y diwrnod o bwytewch, byddwch fel Duwiau I. Mae Duw eisiau sboilo'ch bywyd chi. Mae eisiau tynnu ryddid oddi wrthych chi. Dyna twyll diafol. A mae'n dda arno fe. Ond twyll yw e, Duw sy'n dweud y gwir. Cadwch y gyfraith. Byddwch chi'n aros mewn heddwch. Aros mewn ryddid. Cofiwch hwnna'r wythnos yma. Fe fyddwn ni gyd yr wythnos yma rhywbryd yn cael ein temtio gan diafol. Oedd yn gwybod sut mae'n eich temtio chi, ond fe fydd yn eich temtio chi. A bydd y llais na, os nag I chi'n clywed yn llythrenol, chi'n gwybod am beth fi'n siarad, bydd yna, a bydd yn dweud, na, tor y reo yna, os dim wir moyn mwynhau dy fywyd, fel pawb arall, wel pa'i wneud hwnna? Na hyn. A wedyn bydd ti'n wir yn mwynhau, twyll yw e. Byddwch chi ddim. Cadwch chi at y gyfraith. Duw sy'n dweud y gwir. Y diafol. Meddwl Iesu Grist wrth I fi orffen. Cymerwch fy iau arnoch. A dysgwch gennyf. Canes addfwyn yn dwyf a gostyngedig o galon. Cymerwch fy iau arnoch. A beth mae'n siarad? Mae'n siarad am y ddedd. Mae'n siarad am y gyfraith. Dyna beth yw rhoi iau. Gwrando ar I gyfraith e. I gyfraith e yw I. Cyfraith Iesu Grist. Dyw e ddim yn dysgu'n wahanol i'r hyn efo. Fel gewn ni weld. Wrth iddo fe esbonio beth yw ystyr y gorchmynion hyn. Ond cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf. Canes arfwyn a dwi fe gostyngedig o galon a chwi a gewch. Beth o'r ffwystra i'ch yneidiau. Wel, y tro nesaf byddwn ni yma. Gobeithio edrychwn ni ar gorchymyn rhif 1 a gorchymyn rhif 2. Yn ystod yr wythnos, os gewch chi gyfle, darllenwch y gyfraith, darllenwch y gorchmynion. Meddyliwch amdano nhw. Meddyliwch am gorchymyn 1 a gorchymyn 2 yn ystod yr wythnos. Meddyliwch amdano nhw. Myfyriwch arno nhw. Gweddiwch drostyn nhw. Gweddiwch amdano I. Please, gweddiwch amdano I. Wrth I fi baratoi a phrygethu ar wythnos nesaf a'r rheini. Gobeithio a gawn ni weld I bod nhw'n dwyfol. I bod nhw'n gadarnhaol. I bod nhw'n bersonol I fi. Dim ots am neb arall. Ac welwn ni bod nhw'n Gristnogol a bod nhw'n dod â dedwyddwch a hyfrydwch a hapusrwydd I ni wrth I cadw mwyn enw. Amen. Wel, gawn ni orffen trwy ganu emyn 546.